May sa tibangged akaraman kadagiti 5 nga ili nga daan na nga to akaso ti dengue. Kasungbat iti daytoy dagiti estudyante manursuro ken General PTA officers iti Abra High School ti sangsang kamaysa anang iyuswa ti clean up drive wenno ti oplan taob kontra dengue. Nadalusan manipod uneg aging ga iti arubayan ti pagadalan. This activity promote health and environmental protection of the school and in the community. Kang runaan agagem taktibidad ang maikat ken madalusan dagiti posible apagitlugan dagiti lamok. Kalaksidan iti panagdalos ti aglawlaw na yadalpay kadagiti estudyante ti umno a panagi basura. Waste segregation, ma'am. Dati waste segregation, mi adat MRF mi, Jamie kabkabil ti plastic bottles. Kada aldaw ti Martes tina ito ding apa nakakolekta ti basura iti pagadalan. Adapay ti health consultation service adjaya ti eskwela. Bigbigan met ti General PTA President nga iti kinadalos ti aglawlaw ket mangiyadayo kadagiti anak da iti risgo seknan iti dengue. Dito iti maited na para kadagiti anak tayo ket tapno maliklikan. Dito panagraira ti sakit kang ronana ti dengue gapot iti daytoy nga panawon ket tempo iti panagtutudo ma'am. Imunan iti daytoy nainget ti pamilya ni Mayor Pope Cardenas asaan nakayat nga adda kaso ti dengue nga agapo kadagiti uneg ti pagadalan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.